Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Алина Прокопьеван каллех кӗмӗл. Чӑваш спортсменӗ Раҫҫей командин пухмачне тепӗр медальпе пуянлатрӗ. Ача амӑшӗсем тата сусӑрсем валли хула урамӗсене меллӗрех тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑк футболистсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта сӑран мечӗк ӑмӑртӑвӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тапхӑрӗ иртет. Алина Прокопьеван тепӗр кӗмӗл. Чӑваш спортсменӗ паян универсиадӑра ҫурма марафонра финиша иккӗмӗш ҫитнӗ. Ылтӑн яппун спортсменкинче Мао Цудире. Алинӑна ултӑ ҫеккунт выляса янӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта та хӗвелтухӑҫ ҫӗршывӗн атлечӗ Юкико Окуно. Алина Прокопьеван универсиадӑри иккӗмӗш ҫӗнтерӗвӗ ку. 10 000 метрлӑ дистанцире те кӗмӗл илнӗччӗ вӑл. Пурӗ чӑваш спортсменӗсем хальлӗхе виҫӗ медаль. Алинӑсӑр пуҫне пьедестал ҫине Ирина Юманова хӑпарнӑ. 20 ҫухрӑма утса кӗмӗле тивӗҫнӗ вӑл. Ӗнер ҫичӗ енлӗ тупӑшура Кристина Савицкая пиллӗкмӗш пулнӑ. Умра чӑваш спортсменӗсен тепӗр тупӑшу. Ыран Екатерина Краснова кӗрешӳ кавирӗ ҫине тухӗ. Санар агрофирма, Санар агрофирмӑпа ҫусӑрлатнӑ типӗ сӗт завочӗ Вӑрнар тӑрӑхӗнчи ӳсӗмлӗ аталанакан предприятисен йышӗнче. Экономикӑри ҫӗнӗ условисенче вӗсем мӗнле аталаннипе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Мӗнле так, кӑмӑлсем хӑвӑрӑн? Манӑн кӑмӑлсем антрамаҫҫӗ та вӑтам. Килте ҫӳрекен тыр-пулсем. Ҫумӑр ҫуман анчах пӑшӑрхантарать ӗнтӗ ҫав. Ҫумӑр ҫам. Пире кӑҫал кӑшат тур-ха. Кӑҫалхи ҫанталӑк условийӗсем вӑрнарсене савӑнтармаҫҫӗ. Типпе пула Санар агрофирмӑра та тӗш-тырӑ вӑй илеймен. Ҫак тулӑ уйӗ аякран пӑхсан хитрен курӑнать пулин те, тухӑҫӗпе вӑл тивӗҫтерӳллех пулманни куҫкӗрет. Республика Пуҫлӑхӗ агротехникӑна аванах чухлаканскер тӳрех каларӗ, йӗркеллӗ ҫанталӑк пулнӑ пулсан ҫак пусӑран гектартан сахалтан та 40 центнертан кая мар илмеллеччӗ терӗ. Халь ав тухӑҫ пӗр 25 центнертан ытла пулаймасть пуль. Ҫумӑр ҫуманни пире. Юлашки кайрантарах акнӑ севсам валли ку ҫумӑр, конечно, пулӑшу парать, но малтан культурисене, яравайсене ҫӑв вӑхӑт иртсе кайрӗ. Хуҫалӑх ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Ҫакна машина-трактор паркӗнчи ҫӗнӗ техника та ҫирӗплетет. Ӑна тинтерех туяннӑ. Вӑл паян тесен паян хире тухмашкӑн хатӗр. Кӑҫал кашни комбайна вӑтамран 250 гектартан кая мар вырмалли лаптӑк тивет, тесе палӑртать агрофирма ертӳҫи Роберт Петров. Вӑрнарти ҫусӑрлатнӑ типӗ сӗт заводӗнче производство хӑвачӗсене ҫӗнетсе улӑштарма тытӑннӑ. Ҫав тӗллевпе предприяти 235 миллион тенкӗлӗх оборудовани туяннӑ. Ҫӗнӗ технологи линине кӑҫалах ҫитес август уйӑхӗнче хута яма палӑртаҫҫӗ. Малашне завод талӑкне 200 тонна таран сӗт тирпейлеме пултарӗ. Ҫавна май юр-вар туса кӑларасси икӗ хут ӳсмелле. Ҫӗнӗ технологи вӑрнарсене сӗтрен тунӑ 40 тӗрлӗ ҫимӗҫ хатӗрлеме май парӗ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Кашни предпринимателе уйрӑм пӳлӗм. Пенси фончӗ интернет уҫлӑхӗнче предпринимательсем валли ятарлӑ электронлӑ сервис хута ячӗ. Хальлӗхе ҫӗнӗлӗх Чӑваш Республикинче тӗрӗслев мелӗпе ӗҫлет. Апла пулин те предпринимательсем унпа усӑ кураяҫҫӗ ӗнтӗ. Республикӑри предпринимательсенчен хӑшӗ-пӗри ҫӗнӗлӗх пирки пӗлмест-ха. Ӗлӗкхи пекех Шупашкарти пенси фончӗн управленине килет. Харпӑр хӑй пӳлӗмӗпе усӑ курма интернетпа ҫыхӑннӑ компьютер ҫеҫ кирлӗ. Ятарлӑ сервис пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн сайтӗнче вырнаҫнӑ. Мӗн чухлӗ укҫа тӳлемеллине регистраци тухмасӑрах пӗлме пулать. Сайтра харпӑр хӑй пӳлӗмне уҫас текенсен вара управленине килсе заявлени ҫырмалла. Кун хыҫҫӑн предпринимателӗн телефонӗ ҫине СМС-ҫыру килет. Ҫапла майпа сайта кӗмелли код ярса параҫҫӗ. Халӗ регистраци иртме пулать. Сайтра кӑҫалхи тӳлев пирки ҫеҫ мар, ытти ҫулсенче мӗн чухлӗ тӳленине те, ытти информацине те пӗлме пулать. Квитанцие пичетлеме те май пур. Малалла терминал патне ҫитсе тӳлемелле ҫеҫ. Фонд специалисчӗсем предпринимательсенчен заявление июль уйӑхӗн вӗҫӗччен йышӑнаҫҫӗ. 30 ҫын харпӑр хӑй пӳлӗмне уҫнӑ ӗнтӗ. Электронлӑ сервис хута кайнӑ май взнос тӳлекенсемпе пенси фончӗн специалисчӗсен хушшинчи ҫыхӑнӑва ансатлатать. Аса илтеретӗп, сервис хальхи вӑхӑтра тест режимӗпе ӗҫлет. Проект ӑнӑҫлӑ тесе йышӑнсан ҫулталӑк вӗҫӗнче ӑна ҫирӗплетӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Ольга Григорьева, Александр Петров. Шупашкарта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ хула урамӗсенче пандуссем вырнаҫтарнине асӑрханӑ-тӑр. Кӑҫал ку енӗпе уйрӑмах ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Тротуарсемпе каҫӑсене ача амӑшӗсемшӗн тата сусӑрсемшӗн меллӗрех тӑваҫҫӗ. Елизавета Зайцева сюжетӗнче тӗплӗнрех. Сусӑр ҫынсене тата ача кӳми тӗксе ҫӳрекенсене хулара ҫӳреме пӗртте ҫӑмӑл мар. Общество транспортне ларасси ҫеҫ мар, ҫурт картишне тухасси те пысӑк йывӑрлӑх вӗсемшӗн. Хула администрацийӗ ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме тӗллев лартнӑ. 2011 ҫулта ытларах тротуарсемпе ҫул урлӑ каҫмалли вырӑнсене юсанӑ. Кӳмепе иртме 195 вырӑн тунӑ. Ӗҫ-пуҫ 135 пин тенке кайса ларнӑ. Кӑҫал ятарлӑ комисси йышӑнӑвӗ тӑрӑх хулара тата тӑватҫӗре яхӑн вырӑнта юсав ӗҫӗсем иртмелле. Ун валли хыснаран 300 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна хатӗрленӳ ӗҫӗсем тӑваҫҫӗ. Ку ӗҫ 80% ытла тунӑ темелле. Ырантан уже асфальт хума пуҫлаҫҫӗ. Пӗтӗм ӗҫсене хула кунӗччен, 15 августчен ӗҫсене уже пӗтӗмпех туса пӗтересшӗн. Юсав ӗҫӗсем хулари пур районта та пыраҫҫӗ. Ӑна ҫитес ҫулсенче малалла тӑсӗҫ. Пандуссене юсас ӗҫ хулара хӗрсе кайса пырать. Ҫак вырӑнта хальлӗхе вара юсав ӗҫне палӑртман-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ иртет. Кунта тӗрлӗ регионти 200 ытла спортсмен хутшӑнать. Пушар службинче ӗҫлекенсем ҫак тупӑшӑва хӑйсен ӑсталӑхне ӳстерес тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ пилӗк дисциплинӑран тӑрать. Спортсменсен ҫӳллӗ башня ҫине хӑпармалла, тӗрлӗ йывӑрлӑха парӑнтармалла. Пушар сӳнтермелли техникӑпа хӑвӑрт тата пӗлсе усӑ курмалла. Ҫакӑ вӗсене ӗҫре куллен кирлӗ. Ӑмӑртура Чӑваш Ен чысне Ҫӗнӗ Шупашкар команди хӳтӗлет. Ҫакнашкал ӑмӑртӑва вӗсем кашни ҫулах хутшӑнаҫҫӗ. Команда капитанӗ Сергей Иванов пушар хӑрушсӑрлӑхӗн тытӑмӗнче вунӑ ҫул ытла вӑй хурать. Ӑмӑртура хӑвӑн ӗҫне пӗлни тата ҫӑмӑл атлетикӑпа туслӑ пулни пулӑшать тет. Ҫулталӑк каялла хатӗрленме пуҫланӑ пулин те ҫӗнтерме йывӑррине ӑнланать спортсмен. Чи йывӑрри, ну, башни, наверное, самый йывӑр, самое йывӑр упражнение. Тогда трехколенка тогда мало было, тоже йывӑр. Вӑл мӗн япали-ха? Ну, ну, машина ҫинчен лестницу снимать тумалла и финиш тумалла в окно третьего этажа. Ӑмӑртӑва ҫулсерен Валерий Кишкурно генерал-майора асӑнса ирттереҫҫӗ. Кишкурно генерал-майор патшалӑх объекчӗсене вут-ҫулӑмран хӳтӗлессипе ӗҫленӗ, чи вӑйлӑ пушарсене сӳнтерме хутшӑннӑ. Ӑмӑртура палӑрнӑ спортсменсене Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине илеҫҫӗ. Спортсменсемшӗн чи пахи кунта пухнӑ ӑсталӑх пушарта ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлма май парать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Федор Черенков, Олег Блохин, Алан Загоев. Ҫак футболистсемшӗн сӑран мечӗк ӑмӑрту чӑн-чӑн трамплин вырӑнӗнче пулнӑ. 1964 ҫултанпа Лев Яшин футболист пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ тупӑшӑва арҫын ачасем паян та хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Сӑран мечӗкӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тапхӑрӗ кӑҫал Шупашкарта иртет. Ҫамрӑк спортсменсен вӑййисем эрне тӑршшӗпех иртеҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи тапхӑрӑн ҫӗнтерӳҫи вырсарникун паллӑ пулӗ. Пӗтӗмпе ӑмӑртӑва 11 команда хутшӑнать. Кӑҫалхи ӗнтӗ пирӗн кунта халь панӑ пире 11, вуннӑ, вунпӗрмӗш ҫулхисем тата тепӗр урӑх этапрасем пӑртак аслӑраххисем те пур. Ну, вӗсем этапӗсенчен пӗрремӗш вырӑн тухаканнинчен Ростовра пулать финал. Сӑран мечӗк урам командисен ӑмӑртӑвӗ. Кунта тупӑшакан ачасемшӗн спорт чун йӑпатмӑшӗ. Ҫавӑнпа та ӑмӑртӑва хутшӑнакансем футболла выляма ятарласа вӗренмен. Ҫак вӑййа пула ачасем хӑйсене валли ҫул уҫма пултараҫҫӗ. Чылайӑшӗ пӗр вӑхӑтра футбол та, теннис та вылять, ишме те ҫӳрет. Ҫавӑнпа та вӗсем ӳссе пынӑ май спортӑн пӗр-пӗр енне суйлама пултараҫҫӗ. Чӑвашсенче халь футбол пирӗн ҫӗкленсе кӑна пырать. Халь эпир питӗ командӑн мастеровсенче хутшӑнман. Ну, вӗсене валли вӑл ҫакӑнта хутшӑннӑшӑн питӗ пулӑшу и тата малалласем илеҫҫӗ пысӑк мӗне каламалла опыт тенӗ пек. Регионсенчи тапхӑрӑн ҫӗнтерӳҫисем ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑнӗҫ. Тен, вӗсем хушшинче пурнӑҫне футбол вӑййипе ҫыхӑнтарас текенсем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Гаврилова, Александр Петров. Паян православи тӗнне ӗненекенсем Петӗрпе Павел апостолсене асӑнаҫҫӗ. Халӑхра ӑна Питрав теҫҫӗ. Авалхи халапсем тӑрӑх паянтан шӑпчӑксем юрлама, куккуксем авӑтма пӑрахаҫҫӗ. Ӗлӗкрех Питрав кунне сумлӑ паллӑ тунӑ. Несӗлӗмӗрсенчен килекен йӑлана республикӑри хӑш-пӗр ялсенче халӗ те манӑҫа кӑлармаҫҫӗ. Пурте пӗрле пуҫтарӑнса уявлаҫҫӗ. Питрав. Путравра юлашки хут вӑййа тухнӑ. Кун хыҫҫӑн хӗрӳ вӑхӑт. Утҫи пуҫланнӑ. Пысӑк уяв шутланнӑ вӑл. Така пуссах паллӑ тунӑ ӑна. Питравра халӑх пӗр тӗве пуҫтарӑннӑ. Тӑван-пӗлӗшпе курнӑҫма васканӑ. Уява ҫамрӑксем те, ватти-вӗтти те хутшӑннӑ. Хӗрсем юлашки хут вӑйӑ картине тӑнӑ, кӗҫӗн ҫулхисем вӑрманта ҫырла пуҫтарнӑ. Сӑмах май, Петӗрпе Павел апостолсем Христосӑн чи лайӑх вӗренекенӗсем шутланнӑ. Петӗр малтан Симон ятпа ҫӳренӗ, ахаль пулӑҫ пулнӑ. Андрей Первозванный апостол пӗррехинче Петӗре Иисус патне илсе кайнӑ. Христос чухӑн пулӑҫ таса чунлӑ пулнине тӳрех асӑрханӑ. Унӑн ятне грексен чӗлхине куҫарса Петӗр тесе чӗнме пуҫланӑ. Петӗр Турӑ вӗрентӗвне халӑхсем хушшинче анлӑ сарса ҫӳренӗ. Юлашки ҫул ҫӳревӗ Римра вӗҫленнӗ. Нерон патша ӑна июлӗн вуниккӗмӗшӗнче хӗрес ҫумне пӑталаса вӗлернӗ. Павел апостолӑн малтанхи ячӗ Савл пулнӑ. Вӑл та Турӑ сӑмахне халӑх патне ҫитернӗ. Турра курайман ҫынсем ӑна валли те асаплӑ вилӗм хатӗрленӗ. Петӗр апостолпа пӗр кунрах Павелӑн пуҫне хӗҫпе каснӑ. Вӑхӑт иртсен пӗрремӗш Петӗр патша хӑй хута янӑ хулана Петӗр ятне панӑ. Икӗ апостола асӑнса Петропавловск крепоҫне йӗркеленӗ. Вӗсен ячӗпе хисепленекен хуласем те сахал мар. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Питрав кун чӑвашсем юлашки хут уява пуҫтарӑннӑ. Ҫак йӑла-йӗркене Тутар Республикинчи Нурлатра халӗ те тытса пыраҫҫӗ. Малалла унтан ӳкернӗ анлӑ репортаж. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Уяв чӑваш хӗрӗсемпе каччисем вӑййа тухнӑ тапхӑр. Ячӗ уя сӑмахран пулса кайнӑ. Йӑла-йӗркене тытса пыр тенине пӗлтерет. Тури чӑвашсем Мӑнкун хыҫҫӑн вӑййа тухнӑ. Анатри чӑвашсем вара ҫимӗк хыҫҫӑн. Шӑпах ҫинҫе пынӑ. Ӗҫлеме юраман. Эппин, шӑпах юрламалли-ташламалли тапхӑр. Ҫулталӑкне пӗрре темиҫе ял ҫамрӑкӗ пӗр вырӑна пуҫтарӑннӑ уява пурте пӗрле ирттернӗ. Ҫак вырӑна тапӑ е пухӑ тенӗ. Тутар Республикинчи Нурлат хулинчи тапӑра кашни ҫулах уяв кӗрлет. Уяв ҫуллахи чи пысӑк праҫник шутланнӑ. Каярахпа чылай ҫӗрте вӑл Акатуйпа пӗрлешсе кайнӑ. Ҫавӑнпа-тӑр паянхи уяв та Акатуя ҫывӑх. Тутар Республикинче 120 пин чӑваш пурӑнать. Уйрӑмах Аксу, Ҫӗпрел, Пӑва, Теччӗ, Ҫарӑмсан районӗсенче йышлӑ йӑхташӑмӑрсем. Уява вӗсем пурте хутшӑнаҫҫӗ. Тапӑ тавра Тутар Республикинчи чӑвашсем пурӑнакан районсем хӑйсен картишӗсене тунӑ. Кашниех ку е вӑл йӑлана кӑтартса пама тӑрӑшрӗ. Пӗрисем ҫӗнӗ пӳрт-ӗҫкине, теприсем хӗр ҫураҫнине. Ӗлӗк-авал ҫынсем ҫут ҫанталӑкпа килӗштерсе пурӑннӑ, унӑн ырлӑхӗпе сиен кӳмесӗр усӑ курма пӗлнӗ. Вӑрмансенчи ҫырла-кӑмпапа, юханшывсенчи пулӑпа тӑранса пурӑннӑ. Хӑйсем те пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерме, выльӑх-чӗрлӗх усрама ӳркенмен. Чир-чӗре ҫӗнтерме те ҫут ҫанталӑк пулӑшнӑ. Уйрӑмах чӑваш мунчине хисепленӗ. 77 курӑкран милӗк тунӑ, чей вӗретнӗ. Уявра истори реконструкци урлӑ чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗнчи ҫак тата ытти пулӑмпа паллаштарчӗҫ. Уява пӗр харӑс темиҫе ял ҫамрӑкӗ пуҫтарӑннӑ. Тапӑ варринче вӗсем пӗр-пӗрне улӑштарса ӑмӑртмалла юрланӑ, ташланӑ. Ҫапла майпа хӑйсен матурлӑхне, сатурлӑхне кӑтартнӑ. Паян вара тӗрлӗ ҫӗршывра пурӑнакан чӑвашсемшӗн те пӗр-пӗринпе хутшӑнма чикӗ ҫук. Акӑ Нурлатри уяв тӗрлӗ регионти 136 фольклор ансамбльне пуҫтарчӗ. Йӑла-йӗркене курма вара ҫулленех тӗрлӗ ҫӗршыв делегацийӗ килет. Хальхинче чӑвашсен пултарулӑхӗпе тӗрӗксем паллашма кӑмӑл тунӑ. Тапӑра пуҫтарӑннисене чӑвашла та, тутарла та, вырӑсла та саламларӗҫ. Эсир питӗ те хаваслӑ, ҫирӗп ҫынсем. Мӗншӗн тесен чӑвашлӑхшӑн ҫунакансем, хӑватлӑ чун-чӗреллӗ ҫынсем эсӗр. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек аякри ҫул акисем хамӑрӑн культурӑнах, хамӑрӑн чӗлхене аталантарса тӑрӑшуллӑ ӗҫлеттӗр эсӗр. Сирӗн пурте эсӗр сире тав тӑвас теп. Мӗншӗн тесессӗн сирӗнте пурнӑҫ, сирӗнте пуласлӑх чӑваш халӑхӗн. Уяв нас всех собирает каждый год. Мы каждый год сюда приезжаем и восхищаемся тем, той работой, которая здесь делается. Böylesine güzel bir günde, böylesine güzel insanlarla Çuvaş kültürünün bu güzelliklerini görme fırsatı bulduğum için çok mutluyum. Я очень счастлив, что имею возможность присутствовать на этом прекрасном празднике чувашской национальной культуры. Чӑваш пӗр ӗҫе те Турра асӑнмасӑр туман. Пӑтӑ пӗҫерсе, чӳк ирттерсе вӗсен ырлӑхне ыйтнӑ. Уява пуҫлама та ҫӳлти вӑйсенчен ирӗк ыйтаҫҫӗ. Эй, ырӑ ҫӗр амӑшӗ, мухтав сана, тӗнчене пултарнӑ аслӑ хӑват. Мухтав сире, вӑй-хал паракан ҫӗрпе пӗлӗт, вутпа шыв. Тайма пуҫ сана, сӑваплӑ, ырӑ хӗвел. Уява килнӗ кашни ҫынна ырлӑхпа сывлӑх хушшинче пурӑнма ирӗк парӑр. Тус ҫумне тус хутшӑнтӑр, мул ҫумне мул хутшӑнтӑр. Ача-пӑча хушӑнса пытӑр. Сак тӑрӑх сакӑр ывӑл чуптӑр, урай тӑрӑх ултӑ хӗр уттӑр. Чӑвашсем уява уйрӑмах хаваслӑ ирттерме тӑрӑшнӑ. Шавлӑ тата савӑнӑҫлӑ пулсан ӗҫ вӑхӑтӗнче ҫӑмӑлрах килет тенӗ. Тыр-пул сахаллине те уявра кичем пулнипе сӑлтавланӑ. Ӑсчахсем 100 тӗрлӗ уяв юррине тупса палӑртнӑ. Ҫак кӗвӗсене урӑх ҫӗрте калама юраман. Уява ҫамрӑкки те, вӗтти те пуҫтарӑннӑ. Пӗчӗккисем айккинче киленнӗ, ваттисем вара йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑннине сӑнанӑ, хӑйсен вӑхӑтӗнчи юрӑсене аса илтернӗ. Ҫапла майпа юрӑ-кӗвӗ ниҫта ҫырса хумасӑрах ӑруран ӑрӑва куҫнӑ. Чӑваш вӑййи пирки тӗрлӗ халӑх ҫынни тӗлӗнсе ҫырса хӑварнисем упранса юлнӑ. Вӑйӑ карти паян та пуян та илемлӗ пулчӗ. Шансах тӑратӑп, ӗмӗтленсех тӑратӑп. Кашни ҫулах ҫак уява пӗрле пурте пухӑнса пӗтӗм тӑванпа, пӗтӗм юлташпа ыр сунса хитре пурӑнма Турӑ пиллетӗр пире. Ку уяв пире питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн авалтан пыракан йӑла уява хутшӑнасси. Пирӗн асаннесем юрланӑ, аттесем юрланӑ, кукамайсем юрланӑ. Пирӗн ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан Мерчен ушкӑн пирӗн мерченлӗх. Асаннесен юррине юрлатӑпӑр эпир. Уявра ҫамрӑксем пӗр-пӗрне сӑнанӑ, хӑйсен туйӑмӗсем пирки те шӑпах ҫакӑнта пӗлтернӗ. Уяв кун хӗрсемпе каччӑсем вӑрмана уяв йывӑҫӗ касма кайнӑ. Ҫула май вӗсем юрӑ юрланӑ, вӑйӑ вылянӑ, курӑк-чечек пуҫтарнӑ. Хӗрсем юханшыв хӗрне ҫитсен юмӑҫ янӑ. Пуҫӗ ҫинчен кӑшӑлне хывса шыва янӑ. Ҫапла майпа хӑш еннелле качча каяссине пӗлнӗ. Хӗрсем илемлӗ юрри-ташшипе, каччӑсем вара паттӑрлӑхӗпе илӗртнӗ. Нурлатра та чӑваш кӗрешӗвне килӗштерекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Тутарӗ те, чӑвашӗ те пур кунта. Питӗ пысӑк уяв. Пӗрремӗш раз кунта килсе куртӑм ӗнтӗ. Кун пек праздник пулман, курман. Валентина Михайловна, юлашки вӑхӑтра эсир час-часах ҫак чӑваш культурипе ҫыхӑннӑ мероприятисене хутшӑннине куратӑп. Мӗнпе ҫыхӑннӑ ҫакӑ? Халь ӗнтӗ эпӗ чупма пӑрахнӑ, ҫавӑнпа та Чӑваш Республикине мӗнле те пулин хамӑр хутшӑнса мӗнле те пулин пулӑшу тӑвас килет. Ҫавӑнпа та культура енӗпе те, спорт енӗпе те пур ҫӗртре те хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Уяв каҫченех кӗрлерӗ. Чылайӑшӗ кунта ачалӑхри, яшлӑхри тусӗсене, тӑванӗсене курма килет. Сыв пуллашнӑ чухне вара вӗсем ҫитес ҫул уяв таппинче тӗл пулма калаҫса татӑлаҫҫӗ.